Bo sa, ami ke papia ainda di lus, ami a papia di un luf. Ke mi a usa e palabra lus, ami a usa luf. Dikon mi ta usa luf? Pasobra, laga nos sinsero, e manera ku e kos a bai ku den novèmber, òktober, novèmber, den fin aña, bo ke para un kontrakto, a kai hopi pisá pa e trahadónan. Awor aki, ayera tardi, nos haña un karta kaminda ta bisa ku ta tin un reunion tambe di BHM huntu ku AVA i tambe direktor di Bonlab, ku bestuurcollege tambe m'a komprondé ku VWS, nan tur e a reuní ayera i despues di e reunion aki a sali na kla ku VWS a bisa nan konsiderá e karta no mandá. Ke men di na hulandes e ta bisa gewoon niet verzonden kunnen beschouwen. Esei ta hopi importante. Dikon? Pasobra ta nifiká ku e kontrakto ta sigui. Oke. Despues bo tin e di dos punto. E di dos punto ta trata ku ZJCN ku Bonlab tin ku bai sinta na mesa. Esei nan tin ku bai sigui wak kon ta bai den 2022. Anto e di tres punto ta, esei si no a wòrdu aprobá i akordá ainda ta e largura di e alargashon di e kontrakt. E por ta seis, e por ta un aña. Ke men esei si no ta definitiv, pero si manera pa bisa tòg ta un pambien bèrdat pa motibu ku e trahadónan awor aki tin un luf pa nos pasa fin di aña tòg den trankilidat, anto pa habri yanüari i kuminsá ku e trabounan. Awor e desishon bunita aki dje karta aki ta bini for di kua? Di BC òf di e konsehalnan? BC a manda un karta, esei nos por a mira for di djamars, nan a saka un karta kaminda ku BC ta manda un karta pa VWS. Bo tin ku mira e asina aki ku den e situashon aki gobièrnu ku gobièrnu di OLB, gobièrnu boneriano, BC, Bestuurcollege, tin ku atendé ku VWS dirèkt. Anto p'e motibu nan a manda un karta. E konsehalnan a traha un besluit si den konsepto, pero ainda nan no a manda esaki. Pero aki bo por mira kaba ku influensia di e karta tòg di Bestuurcollege ta tin su frutanan, ku VWS mesora bo por bisa den e kaso aki a manda e palabra bon kla ku pa tuma e karta komo no mandá, ku ta algu hopi importante. Ke men tòg bo ta mira ku BC su karta ta tin efekto.